Bienvenidos al canal Lunas Blancas. Hola, soy Koalita, el koalita que sabe dormir. ¿Alguna vez se han preguntado qué pasa en el bosque cuando todo se vuelve tranquilo y la noche baja la voz? Yo lo sé y por eso quiero contártelo. ¿Crees que los árboles descansan? ¿Que el viento también se duerme despacito? Acompáñame y lo descubrirás. Pero antes, si quieres escuchar más historias tranquilas como esta, puedes dar like al video y suscribirte al canal para no perderte ninguna de mis historias para dormir. Ahora sí, vamos despacio. Había una vez, en un rincón muy tranquilo y verde del bosque, un pequeño koala que se llamaba Koalita. Tenía unas orejas redondas y suaves como hojitas de eucalipto, una naricita grande y brillante que se movía despacito al respirar, y unos ojitos tranquilos que brillaban con calma cuando algo le gustaba. Koalita vivía con su mamá y su papá en lo alto de un gran árbol de eucalipto, en una casita acogedora formada entre ramas fuertes que olían a hojas frescas. Por dentro, la casa de Koalita era como un hogar de cuento. Las paredes estaban cubiertas de hojas secas, bien acomodadas. El suelo era blandito y cómodo como una alfombra natural, y había pequeños estantes llenos de cuentos ilustrados y juguetes hechos con piñas, semillas y ramitas. Pero había una pequeña diferencia. Koalita sí quería dormir por las noches. Cada vez que el sol se escondía detrás de las colinas y el cielo se teñía de tonos naranjas y violetas, la mamá koala preparaba la rutina. Una canción suave, un beso tranquilo en la frente y una caricia lenta en la espalda. «Hora de dormir, mi koalita», anunciaba mamá con su voz dulce mientras lo cubría con una manta suave hecha de hojas de eucalipto. Otros animalitos del bosque bostezaban largo y ruidoso. Algunos se enroscaban como bolitas suaves entre las hojas. Otros se movían un poquito antes de cerrar los ojos. Pero Koalita no protestaba. No decía, «no tengo sueño». No saltaba sobre la cama. Koalita se acomodaba despacio sobre su almohada, respiraba profundo y dejaba caer los párpados con calma. «Es importante descansar», decía mamá koala con paciencia, y Koalita lo sabía. «Mañana querrás trepar al árbol, comer hojas frescas y jugar con el viento», decía mamá koala con voz tranquila. Koalita asentía despacio. «Y por eso descanso ahora», respondía con una sonrisa. «Dormir me ayuda a disfrutar mejor mañana». Cada noche, Koalita entendía lo mismo. No buscaba excusas para no dormir. No decía que la almohada olía raro. No imaginaba nudos misteriosos en la manta. Koalita sabía que cuando su cuerpo pedía descanso, escucharlo era cuidarse. A veces, Koalita miraba la luna desde su camita y sentía que lo observaba con calma, como si lo cuidara en silencio. La mamá koala, con su ternura de siempre, se sentaba a su lado. Le contaba un cuento tranquilo, le ofrecía una bebida tibia hecha con hojas suaves y le cantaba una canción bajita, como el viento entre los árboles. Todo ayudaba. A la mañana siguiente, Koalita despertaba con los ojos brillantes, el cuerpo descansado y ganas de trepar, moverse y disfrutar del día. Dormir le regalaba energía, calma y alegría. Una noche, mientras Koalita se acomodaba despacio sobre su almohada de hojas, la mamá koala se sentó a su lado, lo cubrió con la mantita y le preguntó con cariño: «Koalita, ¿por qué te gusta tanto dormir?» Koalita suspiró suavemente y levantó la mirada. «Porque cuando duermo», respondió, «no me pierdo la noche. La vivo de otra manera. Me gusta dormir porque sé qué hacen los búhos, porque imagino a dónde van los murciélagos, porque siento cómo brillan las estrellas y porque sé que las luciérnagas también descansan», explica Koalita con voz tranquila. La mamá koala sonríe, como si guardara un secreto entre las hojas. «Entonces», dice despacio, «esta noche, si te parece bien,
Vamos a recordar juntos qué ocurre cuando todos duermen. Koalita abre los ojos con calma y sonríe. ¿De verdad?, pregunta Koalita con voz suave. Salen despacito de la casa, sin hacer ruido, para no despertar a nadie. Afuera, la noche es tranquila y especial. El cielo es un manto oscuro, lleno de puntitos brillantes. La luna cuelga como una lámpara plateada entre las hojas, y el aire huele a eucalipto, a noche fresca y a rocío. Todo el bosque parece distinto, más lento, más calmado. Los árboles susurran con el viento. Las hojas crujen suavemente al paso lento de los animalitos nocturnos, y una sensación tranquila y misteriosa flota por todas partes. Primero encuentran a Don Búho, posado muy serio en la rama más alta de un árbol. «Buenas noches, Koalita», dice con voz grave. «Estoy vigilando el bosque y cuidando el silencio». Koalita lo mira con atención. «¿No duermes, Don Búho?», pregunta con curiosidad. «Oh, sí», responde Don Búho. «Duermo de otra manera». «Yo soy un ave nocturna», dice Don Búho. «La noche es mi momento tranquilo y cada sombra me cuenta algo importante». Koalita lo mira con asombro. Se pregunta cómo puede ver tan bien cuando todo está oscuro. Luego continúan caminando y pasan junto a un lago silencioso. Sobre el agua aparece un torbellino de alas oscuras. Son murciélagos que vuelan en círculos, moviéndose despacio y jugando entre ellos. Uno de ellos baja suavemente y se acerca a Koalita. «Hola, Koalita», dicen los murciélagos con voces suaves. «Estamos jugando un rato antes de descansar. Es nuestro momento favorito». «Qué bonito», responde Koalita con calma. «Me gusta verlos volar». Los murciélagos sonríen, dan una vuelta más en el aire y continúan su vuelo tranquilo sobre el lago. Un poco más adelante, en un claro del bosque, Koalita ve algo maravilloso: un suave baile de luciérnagas. Brillan como diminutas estrellas vivas, encendiéndose y apagándose despacito, al ritmo de una melodía secreta que solo ellas conocen. «Oh», susurra Koalita con asombro. Parece un cielo en miniatura. Una luciérnaga se acerca flotando suavemente y dice con voz tranquila: «Cada noche brillamos un ratito para despedir el día. Luego descansamos, porque también necesitamos dormir». Koalita observa en silencio, entendiendo algo importante. Poco a poco, Koalita ya no se mueve tanto. Sus ojitos parpadean más despacio, sus pasos son más cortos y su respiración se vuelve suave y tranquila. «Mamá», dice con voz somnolienta. «Creo que ya tengo sueño». La mamá koala lo toma con cuidado entre sus brazos y lo envuelve en su mantita tibia. «¿Ves, mi amor?», susurra. «Ya conociste la calma de la noche, pero tú eres un koalita de día. Tu verdadera magia ocurre cuando sueñas», susurra la mamá koala con ternura. De regreso a casa, Koalita se queda dormido en el camino, con una pequeña sonrisa en el rostro. Sueña que se mece entre hojas de eucalipto, mientras los murciélagos vuelan despacio sobre las estrellas. Sueña que las luciérnagas brillan a su alrededor y que Don Búho le cuenta historias tranquilas del bosque. Desde esa noche, cada vez que la mamá koala dice: «¡Hora de dormir, mi koalita!», Koalita va feliz a su camita, se tapa hasta las orejas y cierra los ojos con calma, sabiendo que en sus sueños la tranquilidad del bosque siempre lo está esperando. Y lo mejor de todo es que Koalita no se pierde nada, porque lo que el día no le muestra, el mundo de los sueños se lo regala. Colorín colorado, este cuento se ha terminado. Y así termina la historia de Koalita, el koalita tranquilo que aprendió que dormir también es una aventura. Si te gustó esta historia, puedes compartirla con quienes quieres para que ellos también sueñen bonito esta noche. Si a los papás les ha gustado este cuento,
Pueden suscribirse al canal para encontrar más historias tranquilas antes de dormir. Hasta la próxima historia.